Ndikupatseni moni kuti monire monire muli uli mwatandala uli mwayi uli mwachoma bwanji mwaswera bwanji tuswelere uli tusindire uli mwadokera tani moselewa. Boma anthu namba 29 tikupatseni moni Amalawi nonse kumayiko onse amene muli kuti moni moni. Tabwera lero ndi boma namba 7 pa 21 May chaka cha 2023 kumene tikudza kupatsirani boma la boma kapena kuti ndondomeko ya boma la namba 7 mchaka chimene chikubwerachi kapena cha 2025. Ndimafuna kuti Amalawi tikhale limodzi pamene tikuyenda mtunda ogawana boma namba 7 kuti inuyo Amalawi muthe kumvetsetsa kuti kodi boma namba 7 nkoyenera kuti libweredi kapena nkosayenera. Ndiye pachifukwa ichi ndikudutsitsani mu mbiri, chifukwa chilichonse chikamapangidwa mumayenera muchitsate bwinobwino kumene chochokera, chifukwa chani chafika apa, nkumafika poti nchifukwa chani tikuti tikakumane ndi zakuti. Chifukwa dziko lathuli tikayang'anisisa bwinobwino tikumatosa ndondomeko kukhala zoyipa pamene ndondomeko sizoyipa, olakwitsa ndife anthu amene tikuyendetsa ndondomekozo. Potero ndimafuna ndikuyendetseni mtunda wa Malawi. Takhala tonsefe tili ana a sukulu ophunzira mmene boma limakhazikitsidwira. Mdziko lathu lino boma linakhazikitsidwa poyambirirapo ndi azungu amene timati atsamunda. Mu chaka cha 1893 Amalawi makolo athu adakapempha azungu kuti mutitetezere dzikoli, chifukwa nthawi azungu osiyanasiyana amapita natoma mayiko kuti akhale mkhwapa mwawo. Ndipo mu chaka cha 1893 Amalawi adapita kukapempha azungu achi British kuti bwerani mudzatisamalire dzikoli, kuti Apwitikizi asatenge, Mafaransa asatenge, Ayuda asatenge, Mataliyana asatenge. Pachifukwa chimenecho azunguwo atabwera adakapeza malo okhazikika oti akhoza kukhazikitsapo chimangirizo chawo cha boma. Ndipo pa nthawiyi nkuti malo otchedwa Blantyre kapena kuti Kabula amene anakhazikitsidwa ndi azungu awo amishoni oyamba ovala masiketi aku Scotland aja kuti ikhale Blantyre, adadzakhazikitsa malo amenewo achitukuko, kumene azungu atabwera anati tikhazikitsanso boma lathu pamenepa. Ndimafuna Amalawi titsate bwinobwino pamenepo, chifukwa dziko lathu laonongeka chifukwa tisitimatsata mbiri kuti tidziwe kuti tili pano chifukwa chani. Ife kumuva Chilungamo Revolutionary Party sitikungopanga zinthu osayang'ana mbiri, tikumafufuza kaye kuti kodi apa zinapindika bwanji, kodi apa zikulephereka bwanji, kodi izi zidatani. Ndiye ife titafufuza tidadzapeza kuti azungu aja adakhazikitsa boma lawo lija kudzalikhazikitsa pamalo akabula, pamene mzungu wakumene ku Scotland anatchula dzina kukhala Blantyre, adaona kuti nchaphindu kuti ndondomeko ya boma yambire pamenepo. Ndi Amalawi ndimafuna ndikuwuza kuti Blantyre yakhala boma limodzi limene mtundu uliwonse wa anthu mdziko mwathu muno udakhamukira ku Blantyreko kumene kunali Kabula kalelo kudzakhazikika. Ena amakhazikika ncholinga choti adzachite malonda, ena akufuna chitukuko chifukwa mzungu anabwera kumeneko kumadzatiphunzitsa za makono, magetsi, misewu yatala, manyumba apamwamba. Ndipo mfundo zathu za lero zikutere chonchi, tikuti mfundo namba 1, tikayang'anitsitsa mbiri imeneyo ya makhazikitsidwe a boma nthawi imeneyo zapangitsa kuti boma la Blantyre kapena nditi mzinda wa Blantyre ukhale ndi anthu a mitundu yonse ya Malawi muno komanso nkhale mayiko akunja, chifukwa Blantyre inakhazikitsidwa mchaka cha 1873 76 ndipo azungu amene anadzayambitsa kukhazikitsa boma lawowa anabwera mchaka cha 1893. Ndiye kuti kuyambira nthawi imeneyo kwakhala kukubwera anthu kuchoka ku Tanzania, ku Mozambiki, ku Zimbabwe, ku South Africa. Fa nthawi imeneyo kuti matawuni ena madera amenewo asanakhazikitsidwe ndi kale ndithu. Pachifukwa ichi Mtundu wosiyanasiyana unabwera kudzakhala mukabula mmene muli Blantyre. Powunguzaunguza kuti nchifukwa chani dziko lathuli loti matawuni oyamba okalekale oyakhalizika oyambirira anamanga kalekale mchaka 1800, chifukwa chani Malawi ali wambuyobe? Tinafufuza nkupeza kuti atsogoleri amene akhala kubwera kudzayang'anira dziko lathuli alibe mbiri ya chikondi chozindikira kuti Blantyre anabwera bwanji. Ndimafuna mumvetse pamene panabwerera mtima kapena pabwerera chikhalidwe choti anthufe tizisankhana mitundu, tizisankhana zigawo, komanso zitukuko tizikondera mbali ya kumene kuchokera atsogoleri kapena chipani cholamula. Tikanakhala kuti tonsefe tikutha kumvetsetsa mabadwidwe a Blantyre, ndiye kuti Malawi yenseyo akadakhala otukuka mofanana. Bwenzi kulibe kugawana zigawo, bwenzi kulibe zigawo kugawana mitundu, kapena bwenzi kulibe umayang'ana kuti uyu akuyankhula lilime la mtundu wanji. Koma ndikuuzani izi, mfundo namba 3: azungu atabwera nkudzakhazikitsa dzina ili timalimva kuti boma, chifukwa boma si Chichewa, si Chimalawi, ndi mawu achizungu. Mawu oti boma ndi chizungu chimene chikuyerekeza kuti mzungu achoka kwawoko nkudzakhazikitsa uku likulu kapena ufumu kwa eni wake, British Overseas Management Authority. Zimene Amalawi ndimafuna muzimvetse. Mzungu atabwera ku England kwacheko anadzakhazikitsa boma m'Blantyre, musonyeza kuti dzanja lina la mphamvu ya azungu, British Overseas Management Authority, boma. Atakhazikitsa bomali m'Blantyre, onse amene anabwera kumenyera maufulu kuti dziko aliyendetse la Malawili adali ochoka maboma ena. Woyambirira kutenga bomali adali munthu wa Kasungu, koma munthu ameneyo sanangotenga boma choka Kasungu kwa anayamba wadzakhala m'Blantyre. Ndikufuna mutsate bwinobwino. Kuchoka Kamuzu Banda kunadzabwera wina wa kumachinga amene anadzatenga boma la Malawi kulilamulira. Kuchoka ameneyo kunadzabwera wakuthyolo Bingu wa Mutharika amene anadzayendetsa dzikoli. Kuchoka ameneyo kwabwera Joyce Banda wakuzomba amene anadzayendetsa dzikoli. Kuchoka ameneyo kwabwera Peter Mutharika akuthyolo amene anadzayendetsa dzikoli. Kuchoka pamenepo lero kuli bambo Chakwera akulilongwe amene akuyendetsa dzikoli. Tsopano ndimafuna ndikuwuzeni kuti nchifukwa chani dziko lathuli silimatukuka. Ndikuwuzani mawu awa: munthu payekha sali munthu wabwinobwino mchilichonse. Munthu ali ndi kufoka kwache pena pache, ndipo mphamvu zikampeza munthu amadzafoka kwambiri ngati alibe mtima otha kudziletsa zikamakoma kwambiri. Pachifukwa cha atsogoleri athu onse, pakuti mulibe mtsogoleri mmodzi yemwe anabadwira m'Blantyre kamene ku Blantyre kuli kwawo, ambiri adadzalowa m'mayesero a mphamvu zitachuluka, m'malo mwache zitukuko amachita zothawitsa, kupita nazo Kasungu kwambiri, kupita nazo ku Eastern Region kwambiri, kupita nazo ku Zomba kwambiri, kupita nazo ku Thyolo kwambiri, lero zikupita ku Lilongwe kwambiri. Kudzabweranso kuti likulu la dzikoli likudzachotsedwa ku Blantyre litapita ku Zomba ndi azungu ndi kudzafika nayo ku Lilongwe. Anthu ambiri a Malawi sadziwa tanthauzo loti likulu kupita uko pa zifukwa zanji. M'malo mwache lero zakhala ngati zaku mtundu ku chigawo. Blantyre amene anamangidwa bwinobwino ndi zonse akuvulidwano lero, zonse kumazithamangitsira chigawo chapakati, kulephera kwa kuganiza kwa dziko, chifukwa dziko loti likutukuka simumachotsa apa chinthu chimene chili kumene kudzachimanga uko, mumangopitiriza mphamvuzo, chilukocho chisiyeni konko kuno mumange china kapena branch kapena mukulitse. Izi zikupatsa chithunzi Amalawi kuti dziko lathu ili lakhala ndi atsogoleri, osati ndondomeko zomayendetsa zonzoyipa, koma atsogoleri ndi olephera kuimvetsetsa ndondomekoyo. Chitsanzo, kubwera kwa boma la Kamuzu Banda, tidali ndi chipani chimodzi. Chipani chimodzi chinali choyipa, si ndondomeko yoyipa, koma amayendetsa chipani chimodziwo adayilakwitsa ndondomeko iyi, chifukwa idayamba kumapha anthu, kumanga anthu, anthu asawatsutse. Kubweranso kwa multiparty, multiparty sanali oyipa, koma anthu amayendetsa multiparty ndamene amalakwitsa. Mmalo mwakale multiparty wakhala ngati boma lokometsera chigawo, boma lokometsera mtundu, boma lokometsera chiyankho cha anthu. Ndiye izi timafuna kuyankhulena Malawi kuti si chifukwa cha ndondomeko kapena chimangirizo imapangitsa kuti dziko lisayende bwino, koma anthuwo. Izi tikuyankhula chifukwa chani? Chifukwa leroli aliyense wakhala akumva kuti boma namba 7 likubwera kudzakhazikitsa boma achitaganya, ndipo kuli mantha, mantha onena kuti iyi koma chitaganya sichigawitsa dzikoli, koma chitaganya si chimene azungu awere sikame chilephera chicha, ndi anthu ambiri akuchita mantha. Timafuna tifotokoze izi. Ife Muvi Chilungamo Revolutionary Party, paphata pache ndi Blantyre. Ndife ana a Blantyre amene tikubweretsa boma latsopano, boma namba 7. Ifeyo ku Blantyre kuno timadziwa kuti Mtumbuka ndi kwawo, Mtonga ndi kwawo, Mnyakusha ndi kwawo, Mpwitikizi ndi kwawo, Nkhonde ndi kwawo, Mchewa ndi kwawo, Mtonga ndi kwawo, Muyawo ndi kwawo, Mulomwe ndi kwawo, Nsena ndi kwawo, Magololo ndi kwawo, Mchipeta ndi kwawo, Ngoni ndi kwawo. Chifukwa chani? Chifukwa dziko lathu lino manthu wache ndi Blantyre. Nchifukwa chake simudzamva kuti mtsogoleri amene ali kuchoka mBlantyre adzagawitsana mitundu, adzakometsa chigawo, ayi, chifukwa Blantyre yu ndiye manthu wa dziko lino. Kukadakhala kuti mtsogoleri wathu wa dziko lino anachoka ku Blantyre woyambirira, kulibe kusankhana mitundu, kulibe kusankhana zigawo, kulibe zitukuko kumakhala za mbali imodzi. M'malo mwache mafuna ndikuwuzeni za Malawi, pamene mukanaona chitukuko choti mmene Blantyre alili, Zomba akhale chimodzimodzi, Lilongwe akhale chimodzimodzi, Mzuzu akhale chimodzimodzi, Mangochi akhale chimodzimodzi, Thyolo akhale chimodzimodzi, Nsanje akhale chimodzimodzi, Bangula akhale chimodzimodzi, Jenda akhale chimodzimodzi, Kalonga akhale chimodzimodzi, mpaka Chitipa. Chifukwa chani? Blantyre sadziwa zoti kuli kusankhana mitundu. Blantyre amadziwa kuti onsefe ndi ana kamodzi, ana Malawi. Pachifukwa ichi, muve na point number 9, ndimafuna mumvetsetse kuti chifukwa chani ife aMuvi wa Chilungamo Revolutionary Party tikubweretsa boma ili lachitaganya logawana mphamvu. Chifukwa chani? Ambiri panopa akuyankhula zoti kukhale boma chitaganya, ambiri kwambiri, koma ndimafuna ndikuwuzeni za Malawi mumvetsetse bwino, chifukwa pakali pano ena amene akuti kukhale boma achitaganya akuchitira kupsa mtima, akuchitira chikuwawe, akuchitira kubweza, akuchitira nkhanza, akuchitira kuti mawa lino adzakhale ndi mphamvu yodziyimira paokha. Ndikufuna mumvetse zimenezi. Ena ayo amene akuti kukhale boma achitaganya akhumudwa ndi mmene maboma achitira 5 kapena 6 kumbuyo, ndi mitundu ya anthu imene ikufuna wawo mtundu udzakhale otchuka. Ife ana a Blantyre tikufuna chitaganya choti chitukuko chimene tachiona mBlantyre muchikule, chomwecho chifike ku Zomba, chomwecho chifike ku Mangochi, chomwecho chifike ku Lilongwe, chomwecho chifike ku Mzuzu, ndipo chifalikire m'matawuni atsopano, mu Chiweta, mu Kalonga, ku Chitipa, mu Likoma, ku Amalaka, ku Bangula, ku Phalombe, ku Chiringa, ku Migowi. Chitukuko chimene chili mBlantyre chifalikire, chidzitupira kumeneko. Pachifukwa ichi sitikubweretsa chitaganya mopwetekedwa mtima, sitikubweretsa chitaganya mwakaduka. Sitikubweretsa chitaganya mwa jealousy, koma tikufuna kuti chitukuko chifalikire magawo onse a dziko la Malawi. Ndiye pakati pathu pamutimvetsetse, ena abwera ndi maonena kuti tiyeni tipange chitaganya ndi mtima woyipa kuti mawa dzikoli adzaligawe panayi kapena pawiri kapena patatu. Ife kumuva Chilungamo Revolutionary Party kuno, chitaganya chimene tibweretsa tikuti boma lidzakhala limodzi, ndipo cholinga cha boma limodzi ili nchoti chidzapereke mphamvu ku maboma ang'ono. Munjira ina tikuti mudzi uzidzatha kudziyang'anira okha pa zolinga ndi zofuna zawo. Zimenezo ndifuna muzimvetse kwambiri, chifukwa pali kumantha ndipo pali kukayika. Ndiye ine Bantu Sanders Juma ndi mwana wa Blantyre, kubadwa Mblantyre, kukulira Mblantyre, makolo a Mblantyre. Ndikudziwa kukoma kwa chitukuko chifukwa ndabadwira Mblantyre. Blantyre ndiye manthu wa dziko la Malawi. Ndipo ngati tikufuna kuti tipange chitaganya, ndikumva chisoni kuti chitukuko chisakhale cha Blantyre chokha. Chimene tikuchiona Blantyre muchimwazikane, chifalikire madera ena. Koma alipo ena pakati pathu amene akubwera ndi mawu achitaganya ndi mtima woti mawa lino tidzamve kuti atseka, ayika waya apa, akuti ili ndi dziko palokha. Ife boma namba 7 silikubwera kudzagawa Malawiyu patatu kukhale panayi. Malawi ndi mmodzi ndipo adzakhala mmodzi yemweyo, koma chitukuko chiyenera tsopano chidzapite m'maboma ang'ono kuti anthu kumene kuti azidzadziganizira okha. Ife amene tili kuboma kulikulu kuno tizidzang'ana matawuni akuluakulu ngati Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Zomba, kuti amenewo tiyakweza bwanji adzioneka mwa makono. Maboma ang'onoang'ono adzayang'ane maboma awo atsopano, adzamange mizinda yawo yatsopano, adzayang'ane zitukuko mpaka mbali umo kuna mitalala uko, kumasagondwa uko, kuchigombe uko, kumeneko misewu ikafikeko yatala, ngakhale sikali yatala koma yolimidwa bwino ndithu, chifukwa kuli anthu. Boma namba 7 sili kubwera kudzakhazikitsa chitaganya mwa mkwiyo mogawanitsa dziko. Ife ndi amene tikubwera kudzayanjanitsa dzikoli, chifukwa tikufuna kuti Mmalawi aliyense amve kukoma kokhala Mlomwe, kokhala Mtumbuka, kokhala Mtonga, kokhala Mnyakyusa, kokhala Mkhonde, kokhala Mmang'anja, kokhala Msena, kokhala Mngoni, kokhala Mchewa, kokhala Mchipeta. Pota ayenera kuti aliyense amene ndantchula payo adzimva umwini wa dzikolo. Sitikubwera kuti mtundu wina wa anthu udzakhale pamwamba pa mnzake, ayi. Sitikubwera kudzati lilime la uje ndile lidzakhale lotchuka, ayi, chifukwa tikuti chiyankhulo sitidzachika ku mtundu wa dziko, tidzachika ku dzina la Malawi. Ngati ya Malawi tidziyankhula Chimalawi osati Chichewa. Cholinga mtundu uliwonse udzamve kukoma ndi kukhala ndi umwini wa dziko lino. Muva Chilungamo Revolutionary Party, monga ana obadwira Mblantyre ambiri yache, tikufuna kuonetsetsa kuti kusankhana mitundu kudzathe, kusankhana zigawo kudzathe. Ndipo boma tikubweretsali tikudzachita dala kugawa mphamvu, kupeputsa mphamvu za pakati pa boma nkuzipititsa m'manja umu mu nthambi umo, ncholinga choti Malawiyu pena paliponse padzakhale popitika, pena paliponse padzakhale pachikoka, pena paliponse padzakhale kuti padziko pokoma. Cholinga chathu nchimenecho. Potero ndimafuna ndifunse kuti, kapena ndikuwuzeni kuti mukhoza kumanena kuti chifukwa chani ukuyankhula izi, chifukwa atsogoleri amene akuchoka kumuva Chilungamo Revolutionary Party ndi ana a Blantyre, akudziwa chitukuko kuyambira 1893. Akudziwa chitukuko kuyambira chaka cha 1876, ndipo amadziwa kuti zikanakhala bwino kutukuka kumene kukana kumene wina aliyense kuyambira Kalongako kukafika mpaka ku Mikuyu Hills uko, kukafika mpaka ku Mbilima uko, kukafika mpaka kukunene kude, kukafika mpaka kuchigombe kumwezi wa uma, kukafika mpaka kwa Malaka uko, kumtumbulende uko, ukukhwanjeni uko, malo ngati amene aja anthu adzimva kuti tili dziko la Malawi, osati mene zilili pano kuti anthu ena amati kuchita kufunsa kuti ino ni Malawi okhaokha, kuyikayikira chifukwa choti kulibe ngakhale msewu, kulibe ngakhale chipatala, kulibe ngakhale mjigo, kulibe ngakhale chitukuko chilichonse choonetsa kuti dziko lino lakhala ndi boma zaka 58. Potero point number 16, nchifukwa chake tikubwera kudzakudziwitsana Malawi kuti boma number 7 likubwera kudzakupatsani boma, ndondomeko ya boma yomwe mphamvu zikudzaperekedwa kwa anthu m'malimana, m'mizinda, m'maboma ang'ono, imene tikuti kuyankhula kwake kapena kutanthauza kwake nkonera kuti boma pakati ntchito yake ndi kuchepetsa mphamvu zace kuzigayira kwa anthu nthambi. Pachinchewa, pachimalawi, boma namba 7 likubwera kudzachepetsa mphamvu kuziyika mu nthambi. Mtengo ndi umenewo, koma zipatso zambiri zidzapite nthambi za mtengo. Pamenepo ndiye kuti Malawi wathuyu nkhale kali ngati kamtengo, kali ngati kanjoka, koma tidzaonetsetsa kuti dzamwaze mbali mu misewu, zitukuko mbalimu, osati msewu dzakhale umodzi wokha, Blantyre Mzuzu kapena Nsanje Mzuzu, koma kudzakhale nthambi za chitukuko. Point number 17, boma ili la number 7 silikudzadula kapena kugawa pang'ono pena paliponse kapena kumeta pena paliponse pa umalawi wace. M'malo mwace tidzayang'ananso malire athu amene atidyeradyera anzathu a Mozambique, anzathu aku Zambia, anzathu aku Tanzania, kuti Malawi wathuyo abwerere pake pokhuthala pakale. Ngati Chisumulu ndi Likoma ali m'malire mwa Malawi, ndiye malire adzilembedwa kunjako, asalembedwe mkati. Boma namba 7 limene ena muchita mantha kuti azidzatseka bwanji chifukwa kumene kudzakha kuyitanitsa nkhondo. Ayi, ife boma namba 7 sitikudzayang'ana chitukuko chathu kwa mzungu. Chitukuko chathu tidzayang'ana ku Mozambiki, ku Zambia, ku Tanzania, mu SADC, mu COMESA ndi mu Africa momwe muno. Potero tidzakhala anthu odziwa kuyankhula bwino ndi Amalawi anzathu, ndi African anzathu, ndi awo andikana nathu, abale athu, anasi athu. Ndimene zimafuna muzimvetse bwino, chifukwa pali vuto loti ena a inu muchita mantha kuti mukadzayankhula za malire a nyanja kudzakhala nkhondo pakati pa Malawi ndi Tanzania. Ayi, zimene sizidzakhala. Tanzania ndi mulongo wathu, ndi mchimwene wathu pa chilengedwe. Tidzakhala naye pansi nkukambirana naye kufikira atamvetsetsa kuti malire ayenera kupita moyenereramo. Mozambiki ndi m'bale wathu, mchemwali wathu, mchimwene wathu. Tidzayesetsa kukamba naye mozama bwino. Ndipo kuonjezerapo, mudziwe inu kuti Mozambiki amagwiritsa ntchito dziko lathuli akafuna kunyamula katundu ache kumwatize kupitisa ku Nampula, akudutsa mwathu muno, kusonyeza ndife amodzi. Pamenepo nafe tidzafuna kuti nafenso mbali yathu timvereni. Akakhala Zambia, ndiye chiyankhulo chathu nchimodzi, miyambo yathu ndi imodzi, zinamwali zathu nzimodzi. Madera amene takhanga tadyeredwapo tidzawawuza kuti kathu katu nkakang'ono, 118,000, anzathu ndi mamiliyoni mamiliyoni amahekitala, ndiye tiloleni malire apite mmene anene akupitamo, chifukwa mtundu wathu ndi wambiri. Boma namba 7 lidzakhala ndi asilikali amene alipo, Malawi Defense Force, sadzagawika. Malawi boma namba 7 lidzakhala ndi polisi imodzi, Malawi Police Service. Boma namba 7 lidzakhala ndi boma limodzi, chifukwa anthu ena mukumva udyo, mukuona ngati kuti tikufuna kugawa Malawiyu kuti akhale ndi maboma ambirimbiri. Ayi, mtengo wa boma la Malawi ndi umodzi, koma tidzakhazikitsa nthambi. Ndimafuna zimenezo muzitsate chifukwa pali mantha. Musaope. Ndipo boma namba 7 lidzalimbitsa Malawi mmodzi, chiyankhulo chimodzi, mtundu umodzi, anthu amodzi, ana kamodzi. Chimene tikudzachita ife mchongoti mphamvu zimene zimakhala State House zidzayenera kuchepetsedwako nkuwapatsako aja tidzatchule kuti ma provincial premiers kapena governors. Amenewo ndiye nthambi zoti ku central, kuboma lapakati, latoleratolera misonkho, lachita mapulani a zitukuko, nkuwauza kuti kwanu uko zitukuko ndi zikapangeni kumeneko, ndalama zake nazi. Koma ife athu ndi maso kuonetsetsa kuti zikuchitikadi. Fo mukachita katangale kumeneko, ndiye mupita kwakomana ndi makako. Boma namba 7. Point yomaliza, Malawi ali mbanja lija tikuti banja la African Union. Malawi mboma namba 7 adzakhala mbanja lija tikuti la SADC. Malawi adzakhala olimbitsitsa kwambiri mbanja lija la COMESA, ndipo adzakhala mmodzi oyikira kumbuyo abale ake, anansi ake amene agundana nawo. Ndipo ife tidzakonda kwambiri thupi lakulu la munthu wakuda kuposa thupi la wina aliyense amene si wakuda. Ndipo tidzakana kumathawa kuti izi sitingayankhule nawo, zija kuti Non-Aligned Movement. Ayi, ife ngati dziko lidzakhala frontline states, kutsogolo kwa maiko amene ofuna kumenyera nawo mtendere wa Africa. Potero dziko la Malawi silidzavutika ndi nkhani ya anthu othawa nkhondo kwawo, chifukwa tili ndi ndondomeko zake kaye zoona kuti othawa nkhondo apatsidwe ulemu wanji, apatsidwe ulemu otani, mapepala a mtundu wanji, ndipo dziko lino alimve ngati lawo. Ndipo othawa nkhondo ku Malawi sadzapezeka mu ndende, sadzamangidwa, koma kuti adzapatsidwa ndondomeko zoti iye adzipezere makhalidwe ache, titamfufuza bwino kuona kuti si iye mdani wa dziko. Chuma cha dziko lathu, moyo wa dziko la Malawi uli pachizungu paja amanena kuti muli ku ICU. Chuma chathu chili ku chipatala chakayakaya kuti chikhoza kufa nthawi iliyonse. Dziko lathu layima pakayakaya fo maiko ambiri amatikayikira. Ife boma namba 7 tikudzafuna kudzutsanso Malawiyu kuchotsa chipatala cha ICU cho, poyang'ana maiko oyandikana nawo monga Zambia, Tanzania, Mozambique, Zimbabwe, South Africa ndi maiko onse m'banja la SADC. Tidzayang'ana amenewo ngati chipulumutso chathu tisalambe kupita ku Europe kapena ku America kapena ku China, chifukwa chuma chathu nchofuna kuchiyambira pansi. Ndiye sitidzakhala ndi mpikisano ndi maiko amene atukuka kale kuti tidzikalimbana ndi China, tidzikalimbana ndi America, tidzikalimbana ndi European Union, pamene tikudziwa kuti sitikalandira chilichonse. M'malo mwake ife tidzalola kudya nyenyeswa zochoka mu Mozambiki, mu Zambia, mu Tanzania, mu African Union, mu SADC, fwa nyenyeswa zimenezo zidzachuluka ndipo dziko lathu lidzatukuka. Amalawi, boma namba 7 lakonzeka ndipo ndife okonzeka. Chimene tikufuna kuti nonse muchidziwe nachi: kulibe aliyense amene angakuwuzeni kuti awa analenga Mulungu kuti adzakhala mtsogoleri wa dziko lino. Kulibe. Monga takambira m'mbuyomo, kulibe sukulu yokhala purezidenti, kulibe sukulu yokhala nduna, kulibe sukulu yokhala mtsogoleri. Zimangokhala ndi chisomo cha inu Amalawi kuti mumuone uyu, mumuyese ndi voti yanu. Uyuyu ndi mmene akuyankhula ndi mmene akuonekera, tatiyeni timuyese ndi voti yathu, kodi angadzaliyendetse bwanji dziko? Koma kulibe kuti mtundu wa ujeni, banja la ujeni, mwana wa ujeni amene abadwa adzakhala purezidenti kapena adzakhale boma, ayi. Potero ndimafuna ndikuwuzeni kuti konzekani kulika mboma, boma namba 7, ndi voti yanuyo. Posakhalitsa mukhala mukumva nkhani zabwino zokoma kuti tsopano tidzikonzekera tonse m'midzimo kukhapanga ma area, ma branch, ndi kuti wina aliyense akhale ndithu munthu okonzekera ndi kuyembekezera boma namba 7. Munali ndi ine Bantu Sandras Juma. Mukhale tsiku lopambana. Tionanenso Lachiwiri kuchitseko cha ukocho kumene tidzatipitirize kuthandizana kusintha kaganizidwe kwa kumene kumene kuphunzitsa atsogoleri, kumene kuphunzitsa unzika, kumene kuphunzitsa Umalawi kuti aliyense adzidziwe udindo wake ngati munthu, chifukwa sife zirombo. Zikomo kwambiri. Monire, monire, mwatandalauli, muliuli, mweuli, mwaswera bwanji, mwachuma bwanji, tusindire uli, tuswerere uli, mwadokera tani mosalewa. In our 29th district, let me greet you all, wherever you are, as Malawians. Today is the 21st May, Sunday, 2023, and we have come to give you a new government, the Seventh Republic. Fellow citizens, our topic of the day is the introduction of a system where power will be devolved, a central government that will have provincial mandate. That is our topic today. Introduction of a system where powers will be devolved, a central government will have provincial mandate. Having observed the formation of a government which by history indicate government run by powers that be, where in the process the said powers got abused or misused, which gave birth to what we call autocracy or dictatorship. I want you to go with me. That's a history. Having observed a formation of a government which by history indicate a government run by powers that be, where in the process those powers get abused or misused, which entail or which brings then a government of autocracy or dictatorship. And having observed a caretaker system that came to replace the abusive and created a multi-party state that also got hijacked and manipulated or blackmailed, Malawi had to come back and think again, sit again, remake itself again. Why? Because the powers that be usually abuses, manipulates, blackmails, and even if we change the system, we find that still there's hijacking, there's manipulation, whereby systems are abused. Malawians, there was need for Malawians or of a country to sit back and do self-introspection, finding out as to why good and best systems end up being bad systems. Why? That is why we had to go back to do forensic investigation, forensic research to find out why best systems turns into bad ones. Our points today are in numbers. Point number one, historical forensic study had to be conducted to identify why all systems Fair. Historic investigation had to be carried out to find out the reason why best and good systems have not worked to the best interest of this country. A discovery was realized that all systems are not bad, but the individuals running them are the ones who are at fault and do not know how to use them to its total and true meaning. Point number two. The history of Malawi tells us that national state started in 1893, where administration of a state was founded. This was after our paramount chiefs went to seek protection from the British monarch. This was so because the world was undergoing scramble and partition. The British came to take Malawi as its overseas protectorate. This is why the word Boma was created, meaning British Overseas Management Authority, BOMA. So Boma is not our language, it is English abbreviation. Point number three. This Boma was established at a place where the British found a center to do business. By this time, a place called Blantyre was seen to be the best location because of a Scottish missionary who had already found a place in this place called Kabula in the year 1876, where he decided to rename it Blantyre, a small dwelling place somewhere in Scotland. Point number four. The British, in collaboration with our founding fathers, created an administrative center in Blantyre, then Kabula. This is the place where many people from all corners of the country, some from other countries such as Mozambique, South Africa, Zambia, Zimbabwe, flocked to settle for business of any kind. By this time, you must know, many countries were still jungles and bushes. So Blantyre was already a city in 1876. Some people relocated to Kabula because of political and economic problems. Of course, many had to come into Kabula Blantyre because of civilization. They wanted to come and see electricity, they want to come and see tar roads, they want to come and see new buildings. Point number five. This is the reason the city of district of Blantyre accommodates all divides of people. You will find each and every tribe, clan and totem in Blantyre because of this history. By today, nobody can say he or she don't know how or has never been in Blantyre. This is the reason Blantyre is the largest commercial capital and the most populated city in Malawi. Point number six. When politics started, people of Blantyre were very accommodative because there was no way one could be classified based on his origin. Whether you are Ngoni, Chewa, Sena, Yao, Tumbuka, didn't matter. What mattered was the political activity that was happening or taking place in Blantyre. Point number seven. Why do we have tribal and regional politics in the 1900s in Malawi? Powers abuses leaders and it abuses them absolutely. The question is, why did we have tribal and regional politics after 1900? Power abuses, and when it abuses absolutely. The first abuse is that Blantyre give them power. They then start to feel jealous of Blantyre's development and start to move development to wherever they come from. This is the reason why all systems seem to be bad. Point number eight. Malawi has had about 6 leaders of all powers ever since independence. All the leaders do not hail from Blantyre. This is why this country has been devastated by tribalism and regionalism, because humanity has flaws when it comes to power. Instead of leaders that have been copying what Blantyre has offered to other parts of the country, political leaders take advantage to favor their birthplaces and people. This is leaving the country in isolation and segregated by the supposed to be leaders of our nation. Point number 9. Call for federal system of government. Many Malawians want this country to introduce federal system of government out of anger, out of rage, out of pain, out of vengeance, not because it is the best system. This call is coming looking at how 6 presidents and 6 governments have presided over the nation's resources and the sharing of the cake of this country. Point number 10. This is why many who advocate for this system do so when they are out of power or out of government. But when luck comes to them and being the government, they throw away the idea. This clearly tells that they don't wish federal system and they don't have federal system with good intentions. Point number 11. The call for federal system in its current form will bring chaos in this country because the architects advocating or fighting for this system don't know the advantages, and they only know its disadvantages, that it's time to share the cake. This is where we have a problem as a country. Many people think federal government will come because this is the time of now sharing the cake, and that is because of greed. So if this is the reason why we need a federal system, then it has failed before it starts. Point number 12. Those who are skeptical are not wrong because they look at the attitude of people pursuing this agenda. Let us look at each other's eyes. Those people who are saying they want federal government. Let's look at each other. We'll find that some have got skeptical minds. They don't want federal government for the good cause, but they want to find a leeway. They want to find a way out so that they can secede or be a standalone country. In that way, federal system is not welcome. Many people think federal government means dividing the autonomy of this country. Others think the end of Malawi as one territory. Others just want to get a leeway so that eventually they will be able to secede or stand alone as an independent country on its own. Point number 13. Why am I giving you the history of Blantyre in the first place? Each and every system works best depending on the individuals pursuing it. That's why I'm giving you the whole history. I've told you, autocracy is not bad if it's in the hands of good people. Multi-party is not a bad system when it's run by people that are sane. Federal government cannot also be bad if the people pursuing the agenda are sane people. That's why I'm giving you this history. One-party state, multi-party state, and even federal system are all good and best systems, only if they are pursued by right and well-convinced people. These systems have tend to be bad because of the people that pursued and run them. Meaning, all the systems are not bad in this country, but the people that run those systems are the ones that are wrong. Point number 14. As a citizen from Blantyre, a city that has accommodated all tribes of Malawi from all corners of the country and some from outside Malawi, calling for federal government, we are the right people because our call for federal system is as a result of looking at the degradation, the backwardness and no infrastructure of so many parts of the land we call Malawi. That's why we in Muvi wa Chilungamo Revolutionary Party are calling for federal system of government. I'll repeat, it's very important. We are citizens of Blantyre, a district that accommodates all types of Malawians, all people of different divides, all tribes. And for us to call for federal government, we are the right people because we know why we should distribute our resources to other corners of the country. Why? Because Blantyre has tested what development and civilizations are. Therefore, looking at how northern region has been neglected, looking how eastern region has been neglected, looking how neglected some of the parts of the southern region have been neglected. Look at Bangula, Marka, Mpatamanga, Tengani, Chilipa, that side of Mangochi, northern region, and some parts of central region, Ntchisi, Dowa, Nkhotakota. Looking at how they have been neglected, that's why Blantyre is standing again to say we cannot live in isolation. Time has come for Malawi to introduce federal system of government whereby powers will be devolved so that people in those neglected areas can have a cake to decide and think for themselves. Therefore, this is not a bad idea when it's coming from MRP. Therefore, this is not a bad system when introduced by MRP. I want to repeat because we want to unite Malawi once more. We know how sweet it is to live with all tribes, all people of all divides, because Blantyre has been the mother for almost 2,000 years. Point number 15. As people of Blantyre, looking at how backwards is the northern region, eastern region, and looking at the poverty that citizens have in Blantyre, a question comes. If Blantyre can have people in poverty of at this abject stage, what about citizens at Likoma, Chizumulu, Nkhata Bay, Chitipa, and Mchinji? When we look at those questions, when we look at people, that's why we say we need federal government. The federal system being advocated by MRP is not divisive, is not tribal, is not linguistic, but for blanket development for each and every corner of Malawi. Point number 16. This is why today we are coming to introduce to you citizens a system where powers will be devolved. You can call it federalism, you can call it whatever name, but the actual meaning, powers must be devolved. We are coming to establish a government with powers that will be centered on a provincial mandate. I must repeat point number 16. This is why today we are coming to introduce to you Malawians a system where powers will be devolved. We are coming to establish a government with powers that will be centered on provincial mandate. Point number 17. This is a government that will preserve sovereignty of Malawi as one solid state. I want to repeat. This is a government that will preserve the sovereignty of Malawi as one solid state, have one military, have one police force, have one constitution, with added powers of parliament, where the House of Senate will be activated for the sake of one sovereign Malawi. So don't misunderstand. Our federal system is not going to divide or cut into pieces this beautiful nation. Point number 17. Oh, no, there are points. We are going to create a provincial government based on geographical features, not tribe. I want you to understand, we are going to create a provincial government based on our geographical features, but not because of tribe. We are going to create a provincial government based on equal distribution of development projects with the intention of seeing uniform and equal civilization. Our federal government, our federal system is going to be one of a kind where central government will have its many mandates to see to it that power is devolved and decentralized. In simpler term or explanation, MRP federal system is going to be home rule. The people themselves will be able to decide for themselves in whatever central government will give them. On matters of traditions, culture, development and projects, families and villages will be empowered to be able to think for themselves. Last point, 18. Malawi is a family of African Union. Malawi is a family of SADC. Malawi is a family of COMESA and a strong yoke of neighbors. We are going to be more Pan-Africanists than be non-aligned. We will be frontline states because our economy and resuscitation do depend much on neighbors and SADC and Africa. For this, we will review our stance on refugees, asylum seekers, and will be on the forefront advocating for free movement of people and goods. By this, we will have no refugees in our prisons and will have no asylum seekers in our nation. What do I mean? Our economy will not look at east, west, or across the oceans. Our economy will be looking close by, next door Mozambique, next door Tanzania, next door Zambia, next door Zimbabwe, next door South Africa, next door Namibia, next door Botswana, next door Mauritius, next door Kenya, next door Uganda, next door DRC, and we are sure that our country will rise again. Fellow Malawians, nobody, none, was born a leader. Nobody was born to be a minister, to be a member of parliament, or a president of a country. It is you citizens, when you listen to the ideologies and points of such leaders, where you decide to put a person into government. Nobody must lie to you. No one must cheat you that there are people that were born leaders. Leaders are not born, they are made. And it is you who made leaders. It is you who make leaders. Therefore, Muvi Wachilungamo Revolutionary Party will soon be a political institution. Will soon be a legal political party, very, very soon. And when it comes, I want you, Malawians, to give us a test of time so that you will see a country whereby no region will be superior than the other, whereby no tribe will be superior than the other, whereby no area of the country will be more superior than the other. We will have capital city, yes, but we'll have provincial cities too. We'll have commercial city, yes, but we need to have centers in our rural areas for us to do our businesses and run our errands and commerce. So all this can be done. All this will be done if you entrust your vote to MRP. All this will be done. All this can be done and can be made possible only if you cast your vote in the ballot of MRP. Because our programs are based at decentralizing the powers. In other words, MRP will be a tree that will empower its branches. Our country is more like a stick, and the developments are only on the middle. We want to make sure development is decentralized, reach each and every corner, so that all of you, whether you are in the remotest outskirts, inside, you should feel the potential of being Malawian. As soon as legislation is done, as soon as we are legal in the country, let us gather as much power as we can, create more branches and structure as we can, because it is you that can make this country great again. Nobody should cheat you that politics is history. No one should tell you that the politics is experience. All of us learn from what we are given at that particular moment. So your vote can bring a government of the people, for the people, for you, only if you vote for Muvi Chilungamo Revolutionary Party. Have a great day. Let's meet again on this table next Sunday. Perhaps I won't be here anymore because now we are going on the ground. Now soon we'll be moving up and down. But if you don't find us here, know that your secret is between your hand and your mind. When the date of voting comes, go and vote for these colors. Go and vote for MRP. Thank you very much. Thank you.